Haryl ac rydw i'n gweithio i Adferiad yn darparu cymorth tai i bobl sydd yn ddigartref neu'n dygynebu fod yn ddigartref yng Ngwynedd. Mae'n gwaith yn cael ei ariannu gan gynllunio cymorthal cymorth tai i gymorthu pobl cael a chynnal eu tai eu hunan. Rydym yn gwneud hyn drwy gymorth yn y gymuned a thrwy 2 brosiect llety gyda chymorth. Tyn rodyn ar gyfer dynion sydd yn ddigartra a newydd ymadael â charchar, ac tu adferiad ar gyfer merchaid sydd yn wynebu bod yn ddigartref. Mae'r pobl yr ydym yn rhoi cymorth iddynt yn aml wedi drwybod drwy amgylchiadau anodd dros ben. Enghraifft, dyled, salwch iechyd meddwl a dibarniaeth ar sylweddau. Mae fy ngwaith yn obrwyol dros ben, yn enwedig wrth i fi weld unigolyn yn mynd o bod yn ddigartre i fyw mewn lle diogal. Pan bynnag, mae yna anhawsterau yn ei gwynebu. Anhawsterau megis cynyddu mewn rent yn y sector breifat, ailgartrefi, Airbnbs, prinder tai cymdeithasol a'r crisis o gwmpas cost o fyw. Mae y broblemau yma yn wneud i'n anodd i helpu bobl mor sydyn ac yn hoffan, yn golygu'n aml bod pobl yn styc mewn llety dros dro am amseroedd hir. Anhawster mawr arall yw diffyg tai un llofft. Profiad fi fod yn digartre ydy y ffact bod dwi wedi gorfod symud o un lle i llall a diolch yn teimlo'n saff, diolch yn teimlo'n ddiogel, a hefyd mae o'n reit frustrating i fod dim gael lle dy hun, ond wwan dwi'n byw mewn supported living a dwi'n ffeindio un hawsach yn fanna. Os hoffech chi wybod mwy am ein gwasanaethau adferiad yn eich ardal, os gwelwch yn dda, ewch i dwdiffrig.adferiad.org. Diolch yn fawr.